Bânnè kèng penyakit sasaran. Bânnè penyakit sasaran. Jadi, bânnè bâkto generasi. Generasi lagi bâkto 40. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alihi wa sahbihi wa atba'ihi wa man ila yaumil akhir. Sayyidina Ahmad Tijani radhiyallahu ta'ala anhu. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. صلاة تفتح لنا بها باب الرضا والتيسير، وتغلق عنا بها شر التعسير، تكون لنا بها وليا ونصيرا، أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره وببركته وأمدنا به بمدده في الدارين آمين. وعند افتراق مجمع ini, halaman 14. وعند افتراق مجمع كالوظيفة ولا بد من تقديم أزكى تحية. ولا تتدابروا ولا تتقاطعوا وكونوا عباد الله إخوان خرقة. كذاك تعاونوا على البر والتقوى ولا تتعاونوا على فعل السوءات. والله أعلم. وعند افتراق مجمع, lan ing dalem nalèkane pisaè panggonan kumpul atau perkumpulan. كالوظيفة, kaya wadhifah. ولا بد, lan ora kena ora, من تقديم أزكى تحية, saking dhisi'aken luwih baguse penghormatan. ولا تتدابروا, lan ojo saling mungkur sapa sira kabeh, ولا تتقاطعوا, lan ojo saling pegot sapa sira kabeh. وكونوا, lan ana sapa sira kabeh, عباد الله, iku pira-pira kawulane Allah. إخوان خرقة, pira-pira dulur, khirqah, khirqah nèka. كذاك, kaya mengkono-mengkono, لا تتدابروا. تعاونوا, saling tolong-menolong sapa sira kabeh, على البر, ing atase kebagusan, والتقوى, lan takwa. ولا تتعاونوا, lan ojo saling tolong-menolong sapa sira kabeh, على فعل السوءات, ing atase nglakoni ala. Anèka nerrosaken keterangan sè tepongkor. Dhâggi' ka'dinto ajellassaghi masalah adab. Ajellassaghi masalah adab, tata krama. Nèka termasuk perkara sè penting, ngghi, sè kodhu èkalako, lebbi-lebbi dâ' para ikhwan. Kènè adab nèka kaulâ sareng panjhennengngan nèka bisa dhâddhi orèng sè karaddhu dâ' Allah nèka amarghâ ajâgâ adab, ajâgâ tata krama. Dhâbuna ulama, "Al-adab fauqal ilmi." Dhâddhi, adab nèka è attas èlmo. Dhâddhi, è dâlem sebagian kitab Tijani terangaghi bahwa orèng ka'dinto bisa dhâddhi walina Ghustè Allah nèka amarghâ ajâgâ dâ' tata krama, ajâgâ dâ' adab. Dhâddhi, karena nèka ta' penting adab ka'dinto. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Bu'istu li utammima makarimal akhlak." Terros bâdâ hadis polè, "Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Dhâddhi Allah Ta'ala adidik dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah Ta'ala marèngè apa? Tata krama atau adab sè saè dâ' Ghustè. Dhâddhi, orèng ajâgâ adab nèka insyaallah dhâddhi orèng sè karaddhu dâ' Ghustè Allah Ta'ala. Jadi, bukan hanya menjalankan perintah tok, tapè jhughân ajâgâ adab. Adab ka'dinto èngghi bâdâ adab dâ' Ghustè Allah, akadhi kaulâ sareng panjhennengngan misal asholat. Nèka bânnè hanya ngalakonè syarat rukunna saos. Dhâddhi, kodhu ngalakonè adab. Adab è dâlem sholat ghi ka'dinto ngalakonè kasonnatan-kasonnatan sè èpakon atau sè èanjurraghi sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, molaè dâri takbir, ngghi. Dhâddhi, molaè dâri takbir, manabi mazhab Syafi'i kan èsonnataghi napa? Talaffuz bin niyah. Dhâddhi, adhâbu usolli fardhu isya, misalnya. Ketika atakbir nèka èsonnataghi ngangka', kan ngghi. Nèka termasuk adab, kan gitu. Nèka kodhu èjâgâ. Manabi kaulâ sareng panjhennengngan memang terro dhâddhi orèng sè karaddhu dâ' Pangèran. Ghânèka adab nèka kodhu jâgâ. Manabi mazhab Syafi'i dhân kaulâ saonèng ngangka' tanang nèka kan telapak tanang ka'dinto kan loros bâu, ngghi. Loros bâu, la koncong ghârighi' ka'dinto loros ka'dinto. Dhâddhi, sanèka. Ini kan manabi mazhab Hanafi, sè telapak tanang ka'dinto loros kopèng, anu kopèng. Dhâddhi lebbi ngatas. Dhâddhi manabi Syafi'i ka bâbâ. Nèka termasuk tata krama. Terros asarè napa? Takbir, nah, tanang ka'dinto manabi mazhab Syafi'i kan bâdâ sè adhâbuwaghi sabâ' è bâbâna dâdâ. Bâbâna dâdâ è attas bujeng. Dhâddhi lo' sabâ' neng dâdâ. Manabi kaulâ apa? Nèngalè neng Mekkah ka'dinto kan ana bârâ' kan, ngghi. Nah, bâdâ sè sabâ' è dâdâ kan, ngghi. Nah, nèka manabi mazhab Syafi'i, bhunten, ka'dinto. Lebbi mèrèng ka kiri dhiddhi'. Nah, nèka manabi neng napa? Neng kitab tasawuf ka'issa èpakon lebbi mèrèng ka kiri dhiddhi'. Cuma jhâ' terlalu bânnya', manabi bânnya' pas dâ' nèka mangkèn. Nèka bâdâ bâbâna dâdâ è attassa bujel. Nah, nèka mazhab Syafi'i, bâdâ sè adhâbuwaghi bâdâ bâbâna bujel. Bâdâ sè adhâbuwaghi, manabi mazhab Malik nèka Lepas, bâdâ lepas. Jadi, mana takbir, Allahu Akbar. La otabâ sandhâghep. Nèka sadhâjâ termasuk tata krama è dâlem sholat. Ghi bânnya' tata krama, ghi pokok kasonnatan-kasonnatan sè èlampa'aghi Ghustè è dâlem sholat, bânnè wajib, ghi bânnè termasuk rukun, nèka termasuk adab. Nah, nèka jâgâ. Termasuk du'a-du'a, terros kadhi atakbir, ya, mana, Pak? Kadhi ruku', maca tasbih. Kaulâ sareng panjhennengngan kan nèka dhâng-kadhâng ngèntèngngaghi nèka. Dhâng tasbihna nèka lo' toman baca tello'. Baca sakalèyan, tadi. Dhâddhi, dhâng-kadhâng apolo baca, ghi la neng-neng. Ah, nèka sholat lagi sah, cuman è dâlem tata kramana korang. Dhâddhi, è dâlem sholat nèka sè palèng penting, di samping ajâgâ rukun, ghi manabi rukun, ghi lo' sah, manabi lo' èkalako. Nèka ta' penting nèka araksa atau ajâgâ kasonnatan-kasonnatan. Nah, nèka termasuk adab è dâlem sholat. Malah manabi ngèrèng mazhab, ngèrèng Imam, ya, Sayyid Ahmad At-Tijani radhiyallahu anhu. Kaulâ sareng panjhennengngan manabi asholat pas è dâlem ruku' atau sojud ka'dinto korang dâri maosan tasbih tello kalè, anèka bhâjâng bhâtal. Lo' sah. Dhâddhi bâdâ sèttong santrè nèka atanya dâ' Sayyid Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu anhu. Misal bâdâ orèng asholat è dâlem ruku' ka'dinto maos tasbih korang dâri tello'. Dhâddhi, maos sajid nèka, "Subhana rabbiyal azimi," lo' ati wa bihamdi. "Subhana rabbiyal azimi, subhana rabbiyal azimi," kalabân tartil. Korang dâri tello'. "Hal tasihhus shalah?" Bâ' sah sholat nèka? Dhâbuna Sayyid Ahmad, "Batalat sholatuhu." Bhâjângnga bhâtal. Ghi padâ sadhâjâ. Ah, nèka ghi, tako' sala paham ghi. Nèka kaulâ nyarèta'aghin dhâbuna Sayyid Ahmad. Sayyid Ahmad ka'dinto è dâlem madhab, awalnya nèka madhab Maliki. Cuman ketika beliau ampon maftuh, futuh amponan, nèka, "Al-waliyul maftuh la yataqayyadu bi madhhabin mu'ayyanin." Wali sè ampon futuh nèka lo' terikat kalabân madhab tertentu. Karena napa? Karena sadhâjâna permasalahan, sadhâjâna iskal, permasalahan napa saos, nèka bisa langsung atanya langsung dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga wali sè futuh ka'dinto lo' terkait bi madhab. Walaupun secara zahir, Sayyid Ahmad nèka madhab Maliki. Cuman beliau lo' awajibaghi santrèna sè ngèrèng thariqat nèka kodhu madhab Maliki, enten. Jadi nèka dalam, apa, tatanan fikih nèka bebas. Nah, jadi kaulâ sampèyan ngèrèng wirid Sayyid Ahmad, ngèrèng thariqah Tijani, nèka tetep madhab Syafi'i. Karena sè onèng nèka. Oke. Jadi kaulâ, karena madhab empa' nèka la padâ ètarèma kabbhi ka'dinto. Jadi bânnè madhab empa' nèka sèttong sè ètarèma, sadhâjâ nèka padâ ètarèma. Jadi, è dâlem orèng sè ngèrèng thariqah Tijani, nèka lo' wajib ngèrèng madhab Maliki, bhunten. Jadi, sè penting ngèrèng madhab sè empa', madhab sè ra saos. Cuman, jhâ' kala' manyamana saos. Jadi, mon Syafi'i, ghi la Syafi'i tetto, sanèka. Oke. Nah, jadi, manabi Maliki, ghi Maliki. Ghi manabi panjhennengngan ngaghungè èlmo sè luas, ngèrèng kasokan. Sholatta ngèrèng madhab Syafi'i, tapè wudhu kodhu Syafi'i jhughân. Mangkèn pas wudhu ngèrèng Syafi'i, enca' bhâtal ngèrèng Maliki. Nah, nèka barbur nèka. Jadi, kodhu dâlem sèttong qadhiyah. Jadi manabi, napa? Dhâbuna Imam Sayyid Ahmad, orèng asojud nèka atau ruku' korang tasbih dâri tello' nèka lo' sah. Tapè kaulâ sampèyan ngèrèng madhab Syafi'i dan tetep sah. Sè penting bâdâ neng-ennengnga. Dhâddhi, maos tasbih sakalèyan, ghi pokok bâdâ neng-ennengnga, mangkè lo' maos tasbih sakalèyan, ghi lo' sah. Cuman, ghi, ngabâli ghellâ' sah, tata kramana korang. Mangkana, karena sholat nèka termasuk tolak ukur, ghi. Bhâjâng nèka tolak ukur odi' kaulâ bi' sampèyan. Manabi ghulâ bi' sampèyan nèka solatta saè, nèka insyaallah nèka karaddhu dâ' Pangèran. Dhâddhi, manabi ghulâ bi' sampèyan ghi' senneng maksiat, nèka tatandhâna solatta ghi' lo' saè. Solat sampèyan ghi' lo' saè. Karena bhâjâng ka'dinto, apa? Allah Ta'ala adhâbu, "Tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Dhâddhi, bhâjâng nèka bisa nyegghâ dâri bhârâng maksiat, dâri bhârâng fahsya lan mungkar. Bhârâng sè lo' saè. Lah, manabi ghulâ bi' sampèyan nèka asolat, tapè maksiat ajhâlân terros, berarti solatta ghi' lo' saè. Bisa jadi kèngèng kala' jhi-bhâjhi bâto. Atau bisa jadi ghi' bhâjâng, ghi' abhâjâng kèng pèkkèr man-kamman. Kadhâng-kadhâng ketemu marèna, kadhâng-kadhâng ketemu awiridan kok ghellâ' mara assalamualaikum, apa ghilâ ya, dâri noso nèka. Nah, nèka, ghi solat tetep sah, ghi tetep sah. Cuma nèka ghi ghellâ' kèsa kèng nglakonè jhi-bhâjhi bâto, tata krama lo' èkalako. Dhâddhi bhâjâng nèka termasuk okoran, okoran dâ' odi' ghulâ bi' sampèyan. Dhâddhi, mon ghi' lebur maksiat, ghi' lebur ngomongan, ghi' lebur ngarasanè orèng, nèka berarti solatta ghi' lo' ghenna. Mon solatta ghenna, pastè saè. Lo' senneng dâ' maksiat. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Laisa lil mar'i min sholatihi illa ma aqala minhu." Dhâddhi, bhâjâng yang dinilai itu ènga' dâ' Pangèran. Dhâddhi, makanya dâlem bhâjâng ka'dinto Rasulullah lo' akadhi amalan-amalan sè laèn. Bherri' ghânjhârân sanèka, sanèka bhunten. Dhâddhi, bhâjâng ka'dinto tergantung dâri ènga' ghulâ bi' sampèyan. Dhâddhi, kualitas bhâjâng ghulâ bi' sampèyan ka'dinto tergantung dâri ènga' khosyo' ghulâ bi' sampèyan è dâlem solat. Dhâddhi, sè koca' khusyuk nèka, napa? Karena nèka kopèng nèka mèrengngaghi, ghi, dâ' napa sè èmaos. Dhâddhi, terros ngen-bângen napa sè èmaos. Konsentrasi, istilah. Dan nèka khosyo', benar. Lah, manabi kaulâ sareng panjhennengngan maos Fatihah, papèkkèra enga' man-kamman, misalnya, atau walaupun enga' dâ' sowarghâ, enga' ka naraka, nèka lo' khosyo'. Dhâddhi, sè koca' khosyo' ghânèka konsentrasi sè èmaos. Napa sè èmaos nèka mèrengngaghi sambi ngen-bângen mon bisa. Ghi bânnya' ghi adab-adab è dâlem solat nèka bânnya'. Abâli dâ' bahasan, dhâddhi adab ka'dinto sè penting. Dhâddhi adab dâ' Allah, adab dâ' Kanjeng Nabi. Mon dâ' Kanjeng Nabi ghi manabi nyebbhut asmana Ghustè ghi parèngè Sayyidina. Nèka di antara tata krama dâ' Kanjeng Nabi. Bânnya' maos sholawat dan lain sebagainya. Bâdâ adab dâ' abâng dhibi'. Adab dâ' abâng dhibi' ka'dinto, di antarana ka'dinto, selalu banyak zikir dâ' Allah Ta'ala. Nèka termasuk adab fi nafsi. Al-adab li nafsi. Jadi tata krama dâ' abâng dhibi' nèka termasuk napa? Pabânnya' zikir dâ' Allah Ta'ala. Manabi Tijani ka'dinto èstona lo' èanjurraghi terlalu bânnya' nabârnana wirid. Nèka sè dianjurkan sareng Sayyid Ahmad nèka sè penting lazimah, wadhifah, hailalah nèka jâgâ. Nèka pokok. Di luar ka'dinto èpakon essè'èn kalabân sholawat. Nèka terutama sholawat Fatih. Bâdâ sèttong muqaddam nèka ngalaghengngaghi sholawat Fatih saarè samalem nèka lo' korang dâri 10.000. Ghi masalah bâdâ è pasar ghi, anu, napa ghi? Cèthèk-cèthèk, ya. Nah, molo ngangghuy cèthèk-cèthèk, misalnya lo' èbitong, ghi lo' napa, sè penting pokok enga' maos sholawat. Enga' sholawat. Anu, pada bilâ sholawat, ghi ngèrèng kasokan, laèn ghi lo' napa. Ghi istighfar atau hailalah. Pokok lo' pegghâ' dâri dzikir dâ' Ghustè Allah. Ghânèka tata krama untuk abâng dhibi'. Dhâddhi, nah, ka'dinto bâdâ tata krama dâ' ikhwan, dâ' padâ ikhwan. Dhâddhi, ka'dinto terrangaghi, "Wa 'inda iftiraqi majma'in," dan ketika apèsa dâri perkompolan, kal wadhifah, kadhi wadhifah. Dhâddhi, Apangghi, èsolataghi, asalaman. Asalaman. Manabi nyongkem, ghilo' anapa? Walaupun nyepon wong Wahabi, aja, kalau oleh nyongkem. Cuma jhâ' sampè' bâdâ sèttong orèng, nèka dhimèn di zamanna Sayyid Ahmad, nèka bâdâ orèng nyongkem dâ' Sayyid Ahmad, la nèka nyongkem sampè' asojud dâ' tana. Sareng Sayyid Ahmad. Pakon maca syahadat polè, murtad nèko. Dhâddhi bâdâ èkasokan, malah èdukan. Dhâddhi terlalu, dhâddhi ngormat pas sampè' asojud dâ' tana. Wah, kadhi asojud dâ' Sayyid. Akhirnya Sayyid Ahmad soro pakon maca syahadat polè. Syahadat murtad. Dhâddhi manabi napa, apangghi nèka solataghi asalaman. Akadhi manabi lastarè kadhi wadifah, lastarè wadifah kan palèman. Nèka solataghi jhughân asalaman. Dhâddhi dalam ketika apangghi padâ Islamma, nèka solataghi asalaman. Kanjeng Nabi dhimèn ketika bâdâ neng di sèttong perjalanan, manabi lo' kalèn nèka solat asar, lastarè asolat, Kanjeng Nabi nèka pas tangè, jâgâ dâri solat, nèka sahabat nèka asalaman sadhâjâ, èciom tanang. Malah manabi sahabat nèka bânnè coma hanya, napa, èlong saos sè èsanggul-sangaghi. Jhâ' rèng napa? Dâging ka'dinto manabi atemmo sareng kolè'na Kanjeng Nabi, nèka apoy naraka haram ngello'. Dhâddhi, arebbhu'ân sahabat nèka. Bânnè hanya terro nyeddhinga kolè'na Kanjeng Nabi. Napa sè kalowar dâri ghustè nèka èrebbhu' sareng sahabat. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka manabi awudu, ghâgghârâ aèng wudu nèka ètadâi sareng sahabat. Luar biasa. Manabi napa kèsa? Toman, sahabat nèka Kanjeng Nabi ka'dinto acandhuk. Kan bâdâ sahabat tokang candhuk nèka sahabat sè kalopèng. Dan nèka dârâna ka'dinto, bâdâ sè èènom. Kanjeng Nabi onèng kasokan Kanjeng Nabi. Malah beliau adhâbu, "Sè ngènom nèka cè' tabung lo' kèra kennèng panyakèt." Pak, kodhuwân napa kèsa keberanian sè luar biasa, bângalla luar biasa. Ampon ketika rèng dârâna Ghustè la bâdâ è dâlem nèka, ketika aperrang nèka, ca'èpon nèka bângalla luar biasa, nèka sahabat. Bâdâ sè èsempen ghâbây minyak wangi. Dhâddhi lo' najis. Mon kotor Kanjeng Nabi nèka lo' najis. Sampè' kotoran sè è bâbâ ka'dinto lo' najis Kanjeng Nabi. Mon lebbi sampèyan ya cem-macem. Pernah aèng sennè, aèng sennèna Kanjeng Nabi nèka. Sèng malem Kanjeng Nabi nèka toman asennè. Èbâddhâi sèttong bâddhâ, samangkèn kadhi onèng kadhi gelas napane. Lah nèka ghu-lagghuna. Manabi lo' kalèr nèka Ummi Habibah. Dhâddhi lo' onèng, jhâ' nèka aèng sennèna Ghustè. Nyago aèng, mungkin potè, ghilâ kadhi aèng, ya ènom sareng. Ghilâ lo' abâu sakalè, malah ro'o. Èngghi, ya ènom sampè' tadâ'. Setelah anu Kanjeng Nabi mungkin èbuwâng, ètengalè, la aèng ghilâ, ya, aèng sennèna kemma, cuman akhirnya sareng Siti Ummi Habibah nèka. Sareng tan ghulâ ènom Kanjeng Nabi. Èlè kasokan Kanjeng Nabi. Enten lo' èlarang. Karena napa? Soccè. Aèng sennèna Ghustè nèka soccè. Sadhâjâ nèka padâ arebbhu' manabi kotorra Ghustè nèka. Kotorra Ghustè nèka ghi' adâ' sè onèng orèng. Sèttong riwayat nèka adhâbuwâghi manabi Kanjeng Nabi nèka buwâng kotoran, nèka langsung èlang, nèka kan bhumè, èrebbhu' bhumè. Arè tang bâgiyân. Cang bhumè, arè tang bâgiyân orèng bâgi ka orèng. Dhâddhi manabi dhimèn, manabi neng kètab ka'dinto, sè èkoca' napa? Napa ghi? Jamban ghi, sè èkoca' WC nèka dhimèn sobung WC bânnè WC kadhi' samangkèn. Bânnè jumleng kadhi' dhimèn kassa. Dhâddhi dhimèn kassa bâdâ sèttong kennengngan, ka'dinto. Dhâddhi kennengngan nèka kennengngan qadil hajah. Dhâddhi manabi orèng nèka qadil hajah, ghi la nalèng alè. Ghi la qadil hajah neng nèka. Mangkèn ètotobhi polè nèka. Mungkin kotor orèng lambâna nèka kènè'. Bân jarang, palèng samènggu sakalèyan atau sabulân sakalèyan nèka. Mon pas samangkèn èparèngè kadhâ' nèka, lo, boleh. Lo. Orèng dhâng-kadhâng apa, jumbleng ya ebbâ'. Dhâddhi, abâli dâ' bahasan, "Wa inda iftiraqi majma'in kal wadhifati." Dhâddhi, tata kramana padâ ikhwan atau padâ Islamah, ketika napa apangghi nèka èsonnataghi asalaman. Ketika apèsa, kadhi mangkèn, lastarè lobâr pangajiân ataupun wadhifah, nèka kan palèmana, nèka èsonnataghi asalaman. Nèka hokom sunnah. Lah, terros manabi asalaman lastarè bhâjâng. Ghi la kadhi wadhifah nèka. Oke, dhâddhi, walaupun sobung dalil neng hadis atau neng Quran, sè jelas asalaman nèka kalakowan saè. Dhâddhi, la osa tanya'aghi dalil, mon bhârâng saè nèka la saè. Mangkèn tanya'aghi dalil lagi bid'ah. Mon ora bhâjâng nyontek HP, ta' tanya'aghi dalil. Tang, ghi. Mara bhâjâng, pas bâdâ HP amonyè, ètarèma. Dhâmma hokom. Ghu bâdâ hadis nèka. Kèngèng kalako nèka, ta' tanya'aghi dalil nèka. Mon salaman tanya'aghi dalil. "Wala budda min taqdimi azka tahiyyati." Dhâddhi, manabi kaulâ sareng panjhennengngan, nèka, kadhi ngolok salam, nèka manabi bâdâ sè sonnat, nèka ngolok salam kaadâ'. Manabi la bâdâ sè lebbi kaadâ' ngolok salam, maka kaulâ sareng panjhennengngan nèka wajib ajâwâb. Nèka cuman ghânjhârâ bânnya'an sè sonnat. Nèka termasuk amalan sonnat tapè rajâna ghânjhârâ. Lebbi rajâ tènèmbhâng bhârâng wajib. Nèka di antara. Dhâddhi kadhi ngolok salam nèka kan sonnat. Ajâwâb nèka wajib. Tapè walaupun sonnat, ghânjhârâ bânnya'an. Dhâddhi, ngolok salam neng ka'imma saos. Lah, sè saè manabi ajâwâb salam ka'dinto ngalebbi'i. Dhâddhi, misalnya orèng ka'dinto ngolok salam, "Assalamualaikum," sampèyan, "Waalaikumsalam warahmatullah." Mon orèng asalam, "Assalamualaikum warahmatullah," sampèyan, "Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Nèka sè lebbi saè. Dhâddhi, artinya, manabi kaulâ sareng panjhennengngan itu dihormati oleh sareng orèng, nèka sè saè kaulâ sareng panjhennengngan kodhu abâles hormadhân lebbi saè. Misalnya bâdâ orèng marèngè obâng, napa? 10.000. Nah, sampèyan mon bisa aparèng bhârâng walaupun bânnè obâng lebbi dâri 10.000. Dhâddhi, mon orèng aberri' kabhâghusân, sampèyan ngalebbi dâri nèka. Minimal padâ. Nèka sè saè. Mon lo' bisa, mon lo' ghâdhuwân. Misalnya bâdâ orèng soghi, aparèng dâ' panjhennengngan, 500.000 atau 1 juta. Sampèyan sè jelas lo' bisa abâles pèssè. Maka sampèyan nèka abâles kalabân du'a, du'aaghi orèng ghellâ'. Nèka termasuk apa, abâles kebaikan orèng ghellâ' nèka, du'aaghi. Dhâddhi, jazakallah, jazakallah khairal jaza, jazakallah ahsanal jaza. Nèka termasuk abâles dâ' penghormatan orèng sè ngormat dâ' panjhennengngan. Dhâddhi, manabi orèng alako bhâghus, nah, nèka kaulâ sareng panjhennengngan èpakon ngalakonè kalakowan lebbi bhâghus dâri orèng. Lebbi-lebbi dâ' ghuru. Lebbi dâ' ghuru. Makanya dalam Ikhwan, nèka bâdâ istilah khidmah. Dhâddhi khidmah nèka manabi kaulâ sareng panjhennengngan, khidmah dâ' Sayyid Ahmad secara zahir ghi' lo' bisa. Dhâddhi ngabulâ dâ' Sayyid Ahmad secara zahir lo' bisa. Atau ngabulâ dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara zahir lo' bisa. Maka sè wajib èkalako kaulâ sareng panjhennengngan nèka khidmah ruhaniyah. Dhâddhi khidmah secara erroh. Kadhi napa? Nèka bâbânnya' enga', manabi dâ' Ghustè ghi bâbânnya' maos shalawat, manabi dâ' ghuru, nèka bâbânnya' salalu enga' dâ' ghuru. Dhâddhi manabi panjhennengngan nèka lastarè wirid, teppa'na wirid, sabellunna wirid, nèka pènga' dâ' ghuru. Pas sampèyan andi' nè'mat, alhamdulillah. Enga' dâ' ghuru, arè barokana ghuru. Nèka tamaso' khidmat nèka. Sadhâjâ kalakowan nèka anoaghi dâ' ghuru, arè barokana ghuru. Dhâddhi memang secara hakikat kadhi nèka. Dhâddhi kaulâ bi' sampèyan bisa ollè nè'matan, bisa ollè kajembhârân, nèka barokana ghuru. Nèka barokana Sayyid Ahmad. Nèka barokana Yai Muhammad. Nèka barokana. Karena mon lo' lèbât ka'dinto, kaulâ bi' sampèyan lo' mungkin onèng dâ' Sayyid Ahmad. Mon lo' lèbât ghuru, lo' mungkin onèng dâ' Sayyid. Sayyid nèka orèng Aljazair, bâdâ neng Maroko. Pagghun bâdâ Indonesia, lo' mungkin onèng dâ' Sayyid Ahmad. Mon lo' lèbât ghuru. Nah, barokana ghuru nèka, kaulâ bi' sampèyan èparèngè rahmat sareng Ghustè Allah Ta'ala. Nah, dhâddhi bagi Ikhwan Tijani, nèka sè saè jhâ' sampè' kaloppaè dâ' ghuru. Saarè samalem nèka jhâ' sampè' kaloppaè dâ' ghuru. Nèka nyamana adab ruhaniyah. Dhâddhi khidmat ruhaniyah. Dhâddhi kadhâng-kadhâng bâdâ orèng, napa, secara bhâdhân ka'dinto semma' dâ' ghuru, tapi secara ruhaniyah jauh dari ghuru. Bâdâ orèng secara bhâdhân jasmani jauh dari ghuru, tapi secara ruhaniyah semma' dâ' ghuru. Dhâddhi kadhi, makana manabi khidmat dâ' ghuru, misalnya bâdâ dâlem, nèka kodhu padâ antara zahir sareng batin kodhu padâ. Sè kodhu jhâ' sampè' è dâlem khidmat jasmani ka'dinto sareng ladhin. Lah nèka lo' padâ sareng rohani. Ghi, dhân kaulâ aghâdhuwân kanca neng pondhuk ka'dinto. Nèka ta' semma' bi' dâlem, semma' bi' ghuru. Lah, cuman ka'dinto, ghi nyamana manossa. Ghi. Dhâddhi, kanca ka'dinto ta' semma', sakèng semma' pas onèng dâ' nilai-nilai, bisa nilai ghuru. Dhâddhi, adhâbu dâ' kaulâ, "Mon Agus nèka pèlak la, Ka'." Kaulâ onèng dhibi'. "Mon sanyama Agus nèka dâ' nèka. Cerrè'." Lah, nèka bahaya nèka. Nèka bânnè ollè napa? Bânnè ollè barokah nèka. Ollè bâlâ ka'dinto. Dhâddhi, manabi neng kitab Tijani, manabi khidmat secara jasmani, khidmat dâ' ghuru, jhâ' sampè' napa, terlalu dâlem, apa, ngèrèng dâ' kepribadianna ghuru. Dhâddhi, manabi bâdâ secara zahir ka'dinto lo' padâ sareng syariat, kaulâ bi' sampèyan nèka sèrèng-èrèng nèka. Nèka. Mèsalla, mèsalla ghi, mèsalla. Pas bâdâ ghuru, ka'dinto sampèyan orèng la ta' semma' dâ' ghuru, pas secara zahir ghuru nèka maksiat, dâ' nèka, dâ' nèka. Lah, kaulâ bi' sampèyan nèka lo' kèngèng anilai. Wah, jhâ' mè' dâ' iyâ, jhâ' mè' dâ' iyâ, lo' kèngèng. Kodhu andi' pangartèyan, ghuru nèka lebbi onèng daripada kaulâ. Kaulâ kèng akhidmat, kèng apa, ngabdi dâ' ghuru. Dhâddhi nèka sè lebbi onèng, kaulâ lo' onèng. Ampon la osa harus-ngurus. Karena tèngkana ghuru nèka nè-anè. Lah nèka neng kitab Tijani bâdâ sè kadhi ka'dinto. Dhâddhi, kadhâng ghuru ka'dinto nguji dâ' morèd. Ghi' Kanjeng Nabi bâ' toman, Kanjeng Nabi nèka toman nguji dâ' sahabat nèka toman. Bâdâ sèttong sahabat ka'dinto mator dâ' Ghustè, "Ghustè, torè dhân kaulâ parèngè kalakowan sè bisa dhân kaulâ nèka seppa' dâ' Ghustè Allah." Akhèrra Kanjeng Nabi ètes. Èdhâ entar dâ' orèng towana, patè'è. Lah, dhâddhi ghellâ' napa mator, "Kaulâ parèngè kalakowan sè kèrana bisa semma' dâ' Pangèran." Bi' Kanjeng Nabi ètes, entar dâ' orèng towana, èdhâ patè'è orèng towana. Ghi' langsung rèng la èsto nèka. Ghi' langsung entar, langsung ngènjhing keluar. Akhèrra bi' sahabat soro tabi', Kanjeng Nabi soro tabâng. Anu, kala kabâlâ anu, engko. Berarti orèng nèka la kala èsto. Lah, dhâddhi bânnya' Kadhi Nabi Khidir sareng Nabi Musa. Anèka ècoba sareng Nabi Khidir. Nabi Musa la kowat. Bâdâ sèttong neng kitab Tijani kènto, bâdâ sèttong morèd, nèka terro aghuru, akhèrra sareng napa? Sareng ghuruna ka'dinto ètes. Akhèrra bâdâ sè lulus. Setelah ètes lulus, atanya, nèka ètes sareng anu, sareng napa ghi' kaloppaèn? Sè lo' lulus ka'dinto. Oh, sè ètes nèka ètes bi' orèng binè'. Dhâddhi, morèd ka'dinto mator, "Sè, dhân kaulâ terro aghuru dâ' panjhennengngan." Wah, dâ' lo' kèra kowat. "Bhunten, dhân kaulâ terro aghuru dâ' panjhennengngan." Oh, iyâ. Akhèrra, sèttong bâkto, pas, apa, ghuruna ghellâ' nèka ngèbâ orèng binè'. Ngèbâ orèng binè' raddhin, èsambi dâlem kamar. Dâlem kamar, ghi' na-ghenna pas bâdâ adus, bâdâ mandi, bâdâ mandi. Tapè morèd ghellâ' tetep husnudzon. Ghuru jâ lebbi tao dâri engko'. Engko' tetep husnudzon. Akhèrra lulus. Akhèrra èjellassaghi bi' sareng ghuruna, jâ' ghellâ' kèsa aslina dhunnya, bânnè orèng binè'. Kèng bi' engko' èparopa orèng binè'. Lulus nèka. Bâdâ sè lo' lulus nèka. Ghuru ka'dinto maso' dâlem kamar sareng na'-kana' kènè', ngèbâ na' kènè'. Setelah nèka, sè morèd nèka bâdâ è lowar. Setelah keluar, ghuru ka'dinto keluar, nèka ngèbâ peddhâng. Ghuru ka'dinto. Peddhâng bânnya' dârâna, ghi' adârdâsan dârâna. Pakadhi orèng peggel kèsa. Terus keluar. Takerjhât sè morèd nèka. Adhu, na'-kana' ghellâ' orèng patèn bi' ghuru. Akhèrra, engko' borong sa' ghuru ka'dinto. Lo' lulus nèka. Su'dzon dâ' ghuru. Akhèrra pas nyebarraghi fitnah, jâ' kèyaè nèka matè'è na'-kana' kènè'. Setelah orèng bânnya' dâteng, akhèrra ghuruna keluar. Sapa sè matè'è orèng? Akhèrra tapè tako' dâlem. Jâ' dâlem nèka ternyata bâdâ embi' è dâlem nèka. Embi' bi' na'-kana' kènè'. Sè èpatè'è la embi' nèka. Nah, kèng nyobâ dâ' morèd nèka. Akhèrra lo' lulus. Dhâddhi, nah, dâri ka'dinto, napa? Kaulâ sareng panjhennengngan manabi dâ' ghuru nèka usaha'aghi ngghi, jhâ' sampè' su'dzon dâ' ghuru. Tekka'a sèra saos, pottrana ghuru atau lebbi-lebbi dâ' ghuru, nèka jhâ' sampè' su'dzon. Karena adâ' hasèlla. Su'dzon ka'dinto adâ' hasèlla. Dhâddhi malah wajib husnudzon. Misal pabâdâ, misal lagi, kèna lakona ghuru ana' bâdâ sè nyamana manossa. Bisa jadi nyamana manossa al-insan mahallul khata' wa nisyan. Tapè kaulâ sareng panjhennengngan lo' kèngèng menghakimi napa polè dâ' ghuru. Mangkana dhâbuna Habib Umar, sampèyan mon dhâddhi orèng, jhâ' sampè' dhâddhi qadhi. Kun da'iyan wa la takun qadhiyan. Artèna nèka, Mas, sampèyan manabi dhâddhi orèng nèka dhâddhi orèng sè jhât-ngajhât. Jhâ' dhâddhi orèng sè mutussaghi. Dhâddhi jhât-ngajhât nèka mangkèn ngajhât kabhâghusân. Lah, misalnya bâdâ orèng alako dâ' nèka, nah, sampèyan jhâ' dhâddhi pemutus. Maksudnya, kadhâng-kadhâng bânnya' orèng nèka samangkèn lo' dhâddhi da'iyan, tapè dhâddhi pemutus, dhâddhi hakim, dhâddhi qadhi. Wajib la karena anu, jâ. Nah, nèka nyamana pemutus nèka. Nèka lo' saè. Ajâ la kala dâ'iyâ, ajâ la kala lo' ghenna, jhâ' rèng anu-anu. Nèka, jhâ' sampè' dhâddhi orèng pemutus. Dhâddhi kaulâ sampèyan nèka lo' kèngèng. Dhâddhi anilai, nah, polè dâ' nèka, dâ' nèka, nèka. Nah, polè nèka dâ' iyâ. Di situ nèka mengenai dâ' iyâ. Nèka kaulâ ngghi parèng, mon satèya dhimèn Jumat sanèka, menurut kaulâ sangaji, kaulâ sanèka. Oke, lo' anapa nèka? Masalahnya kan santrè sè samangkèn nèka, sapanèka pendapat sapanèka, anèka cuma kèng terserah sè ngalako kaulâ nèka. Kèng kaulâ parèng onèng mon santrè sepro dhimèn sanèka. Jhughân parèng onèng kaulâ dâ' kanca nèka. Mon santrè sepro nèka dhimèn, adâ' santrè seppo nèka sobhângan molang kètab tanpa izin dâri yai. Samangkèn kan santrè samangkèn nèka kètab nèka tabâ musawar. Nèka bâ musawar bi' santrè samangkèn. Dhâddhi kaulâ parèng onèng. Dhâddhi nèka ghi, Mungkin ghâbây tegghuwân kalabân sampèyan, dhâbuna Habib Umar ghellâ' kassa'. Dhâddhi, "Kun da'iyan wa la takun qadiyan." Dhâddhi, sampèyan nèka orèng sè ngajhâk bhârâng bhâghus. Jhâ' dhâddhi pemutus. Nah, sè bânnya' nèka samangkèn dhâddhi pemutus, tokang anilai. Lah, mon pas ènilai nèka ghuru nèka bahaya. Ghi. Wah, la kala anu, jâ, la kala anu. Nèka pemutus nèka. Nèka lo' saè. Wah, dhâddhi no, ya, arasanan, dâ' nèka, dâ' nèka, dâ' nèka. Nah. Dhâddhi, mon dhâddhi orèng sè ngajhâk, tapè lo' dhâddhi pemutus, ghi la malaè. Mon jhâ' apa? Dhâddhi engko' lo' tao, jâ, nèka. Dhâddhi, mon dhâddhi pemutus, wah, la kala lo' ghenna. Aju aja, kan anu, aju anu, anu, kan. Ngghi. Allah. "Wa la tatadabaru." Nah, nèka termasuk tata krama polè, jhâ' salèng kor-kongkoran. Tadabaru itu, secara bahasa di wazan tafa'ala, tatafa'ala. Nèka fadilana ca'èpon apa? Mutawa'ah, andi' faedah salèng. Berarti lo' kèngèng salèng kor-pongkoran. Dhâddhi padâ ikhwana, jhâ' so-mosowan. Nah, makana lo' kèngèng pas bâdâ grup ikhwan dâlem sareng ikhwan nèka, pas padâ kor-pongkoran. Nèka èstona lo' kèngèng. Dhâddhi manabi ikhwan padâ ikhwan nèka atokaran, nèka ca'èpon nyakè'è Kanjeng Nabi. Karna ikhwan ka'dinto napa orèng sè èkasennengngè Kanjeng Nabi. Karna Kanjeng Nabi dhâbu dhibi'. Dhâddhi, "Anta habibi wa kullu man ahabbaka habibi." Dhâddhi, èdhâ jhâ' tang kekasih, setiap orèng sè cinta dâ' èdhâ, cinta dâ' Sayyid Ahmad, berarti tang kekasih. Nah, berarti ghuru bi' sampèyan nèka, ghuru bi' sampèyan nèka termasuk orèng sè cinta dâ' Sayyid Ahmad. Nah, nèka. Dan nèka berarti kekasih Kanjeng Nabi. Dhâddhi ghuru bi' sampèyan la husnudzon bhâi. Ngghi, la husnudzon dâ' Kanjeng Nabi. Insyaallah èkasennengngè Kanjeng Nabi. Barokahna cinta dâ' Sayyid Ahmad. Nèka termasuk paparèng Allah sè kodhu èsokkorè. Ghuru bi' sampèyan bisa cinta dâ' Sayyid Ahmad, èparèngè cinta dâ' Sayyid nèka masuk anugerah nikmat Allah sè luar biasa. Karna cinta nèka paparèng. Dhâddhi, mon lo' èparèngè orèng, mon lo' èparèngè Allah, walaupun orèng usaha, sampèyan usaha, dâ' orèng terro cinta dâ' Sayyid Ahmad, Allah Ta'ala la parèng, lo' bisa. Dhâddhi, bânnya' orèng alèm, tapè dâ' Sayyid Ahmad lo' cinta. Ngghi. Bânnya'. Malah kalabân kaalèman nèka dhâddhi penghalang untuk cinta nèka bânnya'. Nah, ghuru bi' sampèyan nèka, walaupun orèng awam, tapè sareng Allah Ta'ala èparèngè cinta dâ' Sayyid Ahmad. Nèka sèttong anugerah sè luar biasa. Dhâddhi, moghâ-moghâ maso' dâ' dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ghellâ' kassa', "Anta habibi wa kullu man ahabbaka habibi." Dhâddhi, sampèyan nèka tang kekasih, dhâbuna Sayyid, dhâbuna Ghustè dâ' Sayyid, setiap orèng sè cinta dâ' èdhâ, berarti jâ tang kekasih kèya. Makanya, è dâlem ikhwan padâ ikhwana, la tatadabaru, jhâ' kor-pongkoran. Dhâddhi, dhâggi' polana bâdâ ikhwan sè lo' ngangghuy Al-Azim, lo' èkendhâi. Wah, bâgiyân lo' endâ' Al-Azim, lo' endâ', arè bâgiyân sè endâ' Al-Azim. Lo' kèngèng sanèka. Ikhwan Tijani sadhâjâ padâ Tijani. Ngghi, lo' lè so-mosowan. Man dhâbuna Sayyid Muhammad As-Sayyid è dâlem kitab Hidayatul Hidayah, napa? Al-Hidayatur Rabbaniyah. Ka'dinto èterrangaghi, manabi sampèyan matamoy dâ' sèttong orèng, paneng-kennengngan ka'dinto teppa' ngalaksana'aghi wadhifah. Tapè lo' sesuai kalabân peraturan dâri muqaddamah sampèyan, maka sampèyan agabung bi' orèng nèka. Noro'aghi. Noro'aghi. Misalnya, è dâlem aturan, manabi aturan Yai Muhammad kan adhep bârâ' sadhâjâ. Ngghi, istiqbalul kiblah. Sampèyan entar poro linggo, misalnya. Nah, dâpa' ka Isya, misalnya dâ' dâlem Habib Ja'far, misalnya. Adâ' Probolinggo, ternyata Isya lo' adhep bârâ' sadhâjâ. Bârâs adhep bârâ', bârâs adhep tèmor, kadhi orèng tahlil. Lingkaran. Bâdâ saling. Lah, sampèyan ghi' aghâbung ghânèka. Misal katepa'an sampèyan lo' adhâbârân ghi' lo' napa, la noro'aghi ikhwan sè bâdâ neng es. Jhâ' wadhifa dhibi', jhâ' mèlo wadhifa dhibi', wah, lo' padâ bi' engko'. Nèka aslina manabi ghulâ saonèng, nèka lo' saè. Oke, dhâddhi neng kitab Al-Hidayatur Rabbaniyah nèka lo' saè. Dhâddhi kodhu aghâbung. Kenapa? Kullun tijaniyun. Sadhâjâ nèka padâ Tijani. Tijani nèka bhâsa sèttong. Ghi ka'dinto Sayyid Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu anhu. Sè dâri Yai Muhammad ghi sanadda nyambung dâ' Sayyid Ahmad, jhughân sè laèn dâri Yai Muhammad sanadda nyambung dâ' Sayyid. Sèttong sombher. Tapè kabâbâna nèka aranca' bânnya', karena Sayyid Ahmad pernah adhâbu neng sèttong kètab nèka, neng Durratul Kharidah nèka bâdâ. Bânnya' nèka kètab adhâbuwâghi bahwa Tijani nèka terpecah, mane terpecah, terbagi. Nèka manabi lo' kalèro 70, dan nèka ghulâ kaloppaèn. Napa bentuk èbu, napa kala bâdâ 70 nah. Dhâddhi 70 bâgiyân, lah di setiap 70 nèka terpecah polè 70. Bânnè terpecah, abâgi polè 70. Sadhâjâna nèka padâ santrèna Sayyid Ahmad. Sadhâjâ ka'dinto padâ Tijani. Mangkana molaè dhimèn nèka lo' padâ. Carana wadhifa ghi lo' padâ. Carana muqaddimah ghi lo' padâ. Bâdâ sè ngangghuy Fatihah tello', bâdâ sè ngangghuy Fatihah pètto'. Wadhifa ghi bâdâ sè ngangghuy Fatihah tong, bâdâ shalawat tong, bâdâ sè tello'. Ana bârâna. Bâdâ sè ngangghuy labbaik, bâdâ sè ngangghuy dâ' nèka, manabi wadhifa ghi. Napa ghi shalawat dâri Sayyid Ahmad? Dâri Sayyid Ahmad sadhâjâ, guys. Padâna sareng aghâma, sadhâjâ sombherra dâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè asapèsa, bâdâ Imam Syafi'i, Imam Hambali, nèka asapèsa. Napa nèka lo' noro' Kanjeng Nabi, ghi ngèrèng. Dhâddhi, padâ bhender sadhâjâ. Dhâddhi, ikhwan ghi dâ' nèka jhughân. Sè ngangghuy Al-Azim ghi bhender, sè lo' ngangghuy Al-Azim ghi bhender. Sè lo' bhender nèka sè cala'aghi. Sakar tokar nèka sè lo' bhender. Dhâddhi, è dâlem ikhwan, adab al-matlubah minal ikhwan, di antara polè, la tatadabaru, jhâ' saling atokaran, jhâ' saling kor-kongkoran. Nah, dengan kor tadabaru nèka, londhâ adhâma, kan la saling kakak, ènggi la dua buri cara orèng Madhurâ kan, gitu. Nah. Nèka lo' kèngèng. Dhâddhi, jhâ' rèng kèsa kaadâ' jhâ' molaè, nèka sampè' la wis lajârè nèka. Ada tinggal macam kèsa. Wala tataqata'u, ngèrèng manabi bâdâ sè musyawarahaghi. Mon kadhi kan ghulâ ghellâ' kan sè lagi mare, anu, mare, kita mon apa rèng onèng, jhâ' mungkin napa ghulâ nèka kèng matu, napa pun. Pun, mon ca'èpon ghulâ nèka termasuk da'iyan, ngghi, nèka termasuk ngajhâk, ngajhâk bhâghus, kan, ngajhâk bhâghus. Dhâddhi, kan, napa kèsa? Èngghi lo' termasuk qadiyan atau hakiman, gitu. Nèka kan malaè, ngghi, malaè. Soalnya kan sanèka, kan sanèka. Ya, tapi sèttong kitab, cuma maknanya sè bâca nèka kan musyawarah, nèka lo' padâ. Jadi sè bahas nèka mungkin apa? Èbahas nèko, paghi' aranca' polè. Musyawarah dong. Cuma mon engko' kan bâdâ bahwa nèko. Mon engko' ada masa ngaji dia. Mon orèng noro' tarekat Tijani, itu bâdâ noro' dâri kitab, noro' guru. Pelatur bâdâ pelaturan dâri kitab. Pelaturan dâri guru. Soalnya Abu Hasan Tar Asyur, do warawan, do selewen sè bahas. Ayo, nang musyawarah. Musyawarah kita pun dimin ada musyawarah kita paling, anu, jhâ' mungkin apa. Wadhifah, kita lewan, situ ya, mana, buat ini kan kita usah lawas. Oke, kadang-kadang ghilâ onèng, ghi. Nèka musyawarah nèka bâdâ istilah musyawarah, bâdâ istilah muhawarah. Sè bânnya' mangkèn nèka ghilâ, padâ ghulâ lo' onèng, ghi. Nèka lo' ghulâ lo' ngokomèn sèra-sèran, ghi. Ghi manabi musyawarah nèka saka'dinto. Musyawarah nèka nyarè kabhendherran. Ghi. "Wa syawirhum fil amri, fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Dâ'emma rèya, arèya, oke, nèka, nèka. Nah, nèka nyarè kabhendherran. Nèka musyawarah. Manabi salèng napa kèsa tonjol-tonjolan. Makè la sala ghi'. Arèya todus engko', arèya anu arèya. Makè sala ghi' ètong-kontongaghi. Nèka nyamana bânnè musyawarah nèka. Muhawarah. Saling tonjol-tonjolan nèka nyamana, nèka lo' saè. Nèka lo' saè. Dhâddhi sè saè nèka musyawarah. Dhâddhi manabi muhawarah nèka è dâlem Al-Qur'an, "Wa huwa yuhawiruhu ana aktsaru minka malan wa a'azzu nafara." Nah, sè saling tonjol-tonjolan. Wah, bânnya' engko', bânnya' engko'. Nèka tonjol-tonjolan. Neng dâlem thariqah nèka, èstona sè lo' èpakon nèka, jol-tonjol nèka. Saling jol-tonjolan. Nah, nanti manabi napa kèsa? Kadhi perkumpulan musyawarah kitab, ghi nyarè sè kèmma sè saè. Cuman manabi thariqah nèka laèn sareng fikih. Manabi fikih nèka memang idinna idin am. Artinya nèka napa sè bâdâ è kitab nèka kèngèng toro'. Ghi, napa sè bâdâ è kitab nèka kèngèng toro'. Selama lo' keluar dari aturan sè bâdâ. Manabi thariqah, nah, nèka kitab nèka hanya sekadar ghâbây napa ghi, penguat. Jadi manabi neng dâlem kitab, masalah hokomma makro, masalah ini. Tapè ca'èpon ghuru, bhunten. Maka sè èpondhut ghuru, lo' mondhut kitab. Nèka dâlem thariqah. Jadi kitab nèka hanya sebagai, bukan sebagai pedoman, kèng ghâbây makowat. Oh iyâ, rè, sè èamallaghi ghuru sesuai bi' nèka, padâ bi' nèka. Ghâbây penguat. Manabi sè bâdâ neng kitab ka'dinto lo' sesuai kalabân dhâbuna ghuru, maka nèka sè ètoro' tetep ghuru. Anapa? Karena thariqah ka'dinto lo' cokop langsung ngèrèng dâri kitab. Karena thariqah nèka bhuto talqin. Lah, talqin nèka izin dâri ghuru, ghuru dâ' ghuru, ghuru. Nèka nyamana idnul khos. Nèka ijazah secara khusus. Makana ngèrèng ghuru. Bânnè ngèrèng kitab. Dhâddhi akadhi misalnya nèka. Nèka menurut ghulâ ghi. Nah, saonèngnga ghulâ kadhi lazimah. Lazimah ka'dinto kan manabi è tab-kètab nèka kan munfarid. Èkalako kadhibi', lo' berjemaah. Bâdâ ikhwan sè mangghi, ghulâ lo' tao mangghi. Bâdâ ikhwan sè mangghi nèka ca'èpon manabi berjemaah makro. Anjing. Ca'èpon nèka. Nèka neng kitab. Tapè ghuru akadhi sè èlampaè, lazimah nèka ghi biyasa èkalako berjemaah. Bân Jumat sore lazimana berjemaah. Manabi bâdâ saifiyan lazimana berjemaah. Berarti lo' masalah. Ghi la ngèrèng lalampana ghuru. Lo' osa ngèrèng kitab. Karena thariqat nèka ngèrèng ghuru, lo' ngèrèng kitab. Dhâddhi, napa sè èlampa'aghi ghuru? Ghânèka, karena nèka thariqat nèka dâri ghuru, dâ' ghuru, dâ' ghuru, dâ' ghuru, sampè' dâ' Kanjeng Nabi. Ghânèka. Manabi fikih nèka kan sè ètoro' misal mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i kan sè ngèrèng ghi bânnya' sè ngarang kitab. Ghânèka ghi la napa sè bâdâ è kitab ghi toro'. Manabi thariqah, anèka ghi kadhi ghulâ misalnya, talqin dâ' Yai Ubaid, Yai Ubaid dâ' Yai Muhammad, terros sampè' dâ' Sayyid Ahmad. Ghi la ngèrèng nèka. Kecuali ada aturan dari ghuru, ghi la. Pakadhi Ismul A'zam. Ismul A'zam ka'dinto manabi tab-kètab nèka ketat, ketat-ketat. Manabi maca pètto', ghi kodhu pètto'. Manabi korang dâri pètto' nèka ca'èpon èghâbâris fakir. Ghulâ toman mator ta' iyâ. Hebat beliau adhâbu ghi kasokan. Wah, bhunten. Ghi ghulâ ngèrèng anona ghuru. Karena ghuru sè aparèng ijazah, ghuru. Nèka thariqah, ghi, manabi fikih, nèka ghi ngèrèng kasokan. Jadi, maos, anu, Al-Fatihah di bânnya', kaangghuy bhidhâ dâ' keluarga sè korang saè, ghi, sopajâ nyo'on saè, gitu. Èngghi, lo' napa? Èngghi. Èngghi, sè keluar, sopon, bener kena. Sapora, èngghi. Mungkin antar manusia, apa tuh? Manabi neng keterangan neng, manabi lo' kalèn, insyaallah neng sarana kitab Yogurt ka'dinto. Shalawat Fatih sakalèyan, shalawatul Fatih marratan fidaun minan nar. Shalawat Fatih sakalèyan nèka bisa dhâddhi tebusan dhâri apoy naraka. Oh, hebat. Ghi mon ètarèma, ghi mon ètarèma saos. Cuma lo' kèngèng Dâgghi' pala maksiat. Wah, engko' la marè shalawat Fatih sakalèyan. Bânnè nèka, ghi. Nah, nèka nyamana al-amnu min makrillah. Berarti apa ngrasa aman dhâri sèksana Allah. Kènè nèka naraka kèya, enggak nèka. Karena fala ya'manu makrallahi illal qaumul khasirun. Dhâddhi, lo' kèra apa ngrasa aman dhâri sèksana Allah, dhâri makrullah, kecuali orèng-orèng sè rogi. Dhâddhi, tetep tijâni, ghi tetep tako' dâ' Pangèran. Karena mong orèng sè ngèrèng tijâni memang èjhâmin bi' Kanjeng Nabi. Tapè ghun bi' sampèyan nèka adâ' sè ajhâmin ghun bi' sampèyan. Toman Kanjeng Nabi rabu dâ' sampèyan, èdhâ' engko' èjhâmin èberri' syafaat, kan lo' toman. Tapè mong tijâni na' ahlu thariqah. Anèka memang Kanjeng Nabi sè ajhâmin. Lah, pertanyaanna ghulâ bi' sampèyan nèka maso' ka nèka napa enten? Lah nèka. Padâ nabi ngèrèng rombongan. Parasana la ngèrèng rombongan, la ote ngangghuy, la ote asango pèssè. Sè ngoca' maso' bisa di rombongan lo èparèngaghi. Di lo' noro', di la, anu. Dhâddhi, è dâlem thariqah Tijani ka'dinto memang bâdâ dhaman, bâdâ jaminan dâri Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' mon orèng ngèrèng Tijani ka'dinto, molaè dâri sèdhâna, sampè' beliau nèka sampè' maso' sowarghâ paghi', nèka Kanjeng Nabi nèka ajamin bhâkal aparèng syafaat dâ' orèng ka'dinto. Nèka jamin Kanjeng Nabi, pastè bhendher nèka. Kanjeng Nabi lo' kèra ngomong. Tapè pertanyaanna, ghulâ bi' sampèyan maso' enten ghânèka? Terros napa enten? Nah, nèka kan ghi' lo' padâ lo' èpangghi, èngghi samangkèn ngèrèng wirid. Lah, ghulâ malem. Jhâreng bânnya' orèng sè lesso. Madhurâ nèka bânnya' sè lesso. Nah, mungkin bânnè Madhurâ, mangkè Jhâbâ bânnya' jhughân. Bânnè langghâr, sakalowar langghâr, apa ngrasa bhâghusân bi' orèng, kadhi napa nèka? Lah, mangkana nèka. Nah, karena dhâbuna Ibnu Umar, dhâddhi sahabat Abdullah bin Umar, ka'dinto adhâbu, sè koca' orèng takwa nèka, orèng sè lo' apa ngrasa bhâghusân bi' orèng laèn. Dhâddhi, mon ghi' apa ngrasa bâdâ orèng sè lebbi jhubâ' bi' abâ', nèka bâdâ orèng takwa nèka. Misalnya ghulâ bi' sampèyan ngarèng tarekat, abhâjâng, awirid, sabhârâng bâdâ. Tapè neng dâlem atèna ghulâ bi' sampèyan nèka, bâdâ orèng sè dhusana bânnya'an bi' engko'. Bâdâ orèng sè lebbi jhubâ'ân bi' engko'. Dâlem atèna, lo' èoca'aghi, kèng dâlem atèna parasaanna dhibi'. Nèka berarti sampèyan nèka bânnè orèng saè. Nèka sè aghâbây nyamana ujub. Ujub nèka bisa maèlang ghânjhârân. Dhâddhi, ghulâ bi' sampèyan nèka lo' ollè ngokomè abâ' dhibi', Allah sè lebbi onèng. "Wa la tuzakku anfusakum, huwa a'lamu bimanittaqa." Jhâ', nèka ghellâ' sa, "Wa la takun qadiyan." Jhâ' dhâddhi orèng sè ngokomè dhibi', apalagi dâ' abâ'. Wah, engko' orèng bhâghus la, kan, orèng kono lo' wirid. Jhâ' dhâddhi orèng jhâ' nèka, karena Allah sè lebbi onèng sadhâjâ. Dhâddhi lo' ollè apa ngrasa bhâghusân bi' orèng laèn. La wirid, la abhâjâng, la osa ala-nilai nèka. Pangèran sè lebbi onèng. Sè jelas, ghulâ bi' sampèyan nèka onèng dâ' dhusana ghulâ bi' sampèyan dhibi'. Mon dhusana orèng nèka ghulâ bi' sampèyan bânnya'an sè lo' onèng. Mangkana dhâbuna Sayyid Ali Al-Khawas, coba tèmbhâng. Dhusana sampèyan sè èkaonèng sampèyan, bi' dhusana orèng sè èkaonèng sampèyan. Bânnya'an kemma? Insyaallah bânnya'an sampèyan. Karena mon dhusana sampèyan dhibi' pastè onèng. Mon dhusana orèng laèn, sampèyan palèng onèng sakalèyan du kalè. Pas tèmbhâng, bânnya'an kemma dhusa sè èkaonèngè sampèyan, Bi' dusana orèng sè èkonèngè sampèyan. Ora tèmbhâng. Insyaallah bânnya'an dusana abâ'. Dhâddhi, anèka èlmona atè ka'dinto, nah, ngghi. Ini termasuk bisa mèdhâ sè bâ-ambâ sè Insyaallah, insyaallah ngghi. Karena fidaun minan nar nèka bukan hanya orèng sampon sèdhâ. Ghi la niyattaghi pola ètarèma bi' Pangèran. Ghi kodhu yakin insyaallah ètarèma. Lebbi orèng sampon sèdhâ. Sampèyan kan bâdâ fida, bâdâ kulhu fida, manabi la tahlil kan sebagian bâdâ ngamallaghi kulhu fida. Tadi è compo' kènto sebelum tahlil maos kulhu. Sanapa ratos èbu kèsa. Nah, dhâddhi sè ngangghuy napa kèsa? Jagung. Nah, jagung. Nah, kèsa kulhu fida. Nèka niyattaghi mandhâr dhâddhi tebbhâs dâ' mayyit. Nèka èbuwân. 100.000 kan 24.000. Èngghi. 100.000. Salawat Fatih. Sakalèyan. Fidaun minan nar. Awalnya bisa 10, awalnya 100 nèka, insyaallah. Lah, mè' hebatna bi' kulhu, mè', salah pertanyaan. Bânnè, la nèka paparèng dâri Allah. Mong otamana tetep otamaan Qur'an. Cuman masalah fadilah bisa jadi bânnya'an bânnè Qur'an tènèbâng Qur'an. Enten nèka nyamana maziyah. Dhâddhi, dhâbuna ulama, "Al-maziyah la taqtadil afdhaliyah." Dhâddhi, kelebihan, keutamaan nèka napa? Kelebihan dâri sèttong parkara nèka lo' noduwaghi jhâ' parkara nèka lebbi afdhal dâri sè korang maziyah nèka. Dhâddhi, bisa jadi salawat Fatih nèka mempunyai keistimewaan khusus sè lo' èparèngaghi dâ' sè laèn. Dhâddhi, karena Allah Ta'ala marèngè padâ andi' keistimewaan bhidhâ-bhidhâ. Dhâddhi, sahabat Abu Bakar nèka sahabat palèng otama ka'dinto, palèng afdhal. Cuman dhâbuna Kanjeng Nabi, mong ètèmbhâng, dhâbuna Sayyid Ahmad, mong ètèmbhâng, anèka amalla Sayyidina Abu Bakar sareng Sayyidina Umar, nèka ghi' bânnya'an Sayyidina Umar, saparona Sayyidina Umar. Tapè kaotamana, kaotamaan lebbi bhâghus Sayyidina Abu Bakar. Nèka nyamana maziyah nèka lo' nantowaghi kaotamaan seseorang. Dhâddhi bisa jadi surat Fatihah nèka aghâdhuwân kaotamaan sè lebbi dâri sè laèn. Karena ghi' dâri Pangèran kabbhi sè. Surat Fatihah nèka dâri Allah. Dalam artian bânnè karang manossa. Paparèngnga Ghustè Allah. Wallahu a'lam bishawab. Insyaallah. Tidak sesuai hasilnya. Oleh sekolah sengaja.